anatifotokozera zina ndi zina tikha tukamba zimenezo tikatha zimene tabwerera pano koma tsopano we have moved from Bingu International Convention Center tabwera kuno tsopano ku Golden Peacock Hotel kumene achipani cha Democratic Progressive nawonso ali nzokamba mawawa MCP analinso nzokamba. Yes, manene amucha kuti ino imakhala nthawi ya press briefing ndipo ngati pali nthawi imene ife timabeba kwambiri ndi nthawi inamacha kutidikira sangayambe kuti nanga anthu ake ndomwewa omwewa anthu omwewa aoneleza kumeki omwewa aoneleza MCP yankhuleza DPP so pano pa ni nthawi yathu ni nthawi yathu yeah museka alembe nduseka ndithu chifukwa nkhaniyo ngakhale kumveka ngati yopweteka koma njoona kwambiri tifuna timve kuti anthuwa okambapo zotani chifukwa tamva abungwe la Electoral Commission akukamba komanso akuchenjeza makazipani kuti zizikhala very careful ndi zimene atayankhule so we believe kuti asogolera zipani zonse zimene zili mboma zimene zili kunja kwa boma onse they're very responsible and they know what they're doing komabe amalawi afuna kuti amve kuchokera kwa asogolerawo so I can't blame them atafuna kuwayankhula chifukwa iwowa anima ndi anthu wasatira and anthu afuna amve kuchokera kwa asogoleri so you can't gag them kuti yaya asayankhule kuzonena kuti sitinaonetse nsonkhano wa MCP mama uno chifukwa chani netinanenera mucha anthu ake ndi ndomwefe tinagwirizana kuti atidikira kuti tipange kaye kumeki tikachoka kumene kuti pite ku MCP kwa amene anaona nthawi kuchedwa ndi anayamba ndi chifukwa chake tinalephera tinaonesa kumeki tinangoyamba pang'ono nkuzapezeka kuti ayamba ndeti maina tibwerere uku tizipatsana bwinobwino asachite phuma ya because amalawi ake ndomwewa afuna kumva mino ali nawo yana nthawi inoyo Brian ndi nthawi yokuti anthu amakhala mitima ili mwamba so amafuna azimva pafupi kuti chuchitika ndi chani kuti anthu azikhazikitsa mitima basi tikhale ndi zokamba zambiri koma tsopano akuluakulu kutsogoloku ndikuona akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive motsogozedwa ndi Vice President wa chipani chimenechi mchigawo chino chapa chifukwa kuno tili kuno ndikulilongwe ndiye mukhoza kuona akuluakulu kumeneko ndikupita kuti azichita introduce okha tikuperekeni tsopano kunsanjaku this is a live press briefing ya Democratic Progressive Party mkatikati moyembekezera masankho zona tikuperekeni kutsogoloku tikutsatire msonkhano umenewo. Sikoma kwambiri inu anzathu of Times komanso tithokoze atulankhani wonse amene mwabwera pano lero komanso tathokoza amalawi wonse amene akutimvera pa nthawi ino mongokumbutsana dzulo taponya mavoti kusankha president amene tikumufuna kusankhanso mamemba of parliament amene tikuafuna komanso makhansala amene tikuafuna lero ndi tsiku lachiwiri limene zowerengera zili nkati pali zina zabwino zimene zachitika komanso pali zina zoti zotsamwitsa panopa ifeyo ngati achipani cha DPP pamodzi ndi ma alliance partners athu amene ali Ford LEF komanso NDP komanso ndi Northern Alliance tinachiona ndi chinthu cha nzeru kuti masanano ticheze nanu amalawi tiyankhulane nanu pa nkhani za zisankho zimenezi kutsogolo kuno muli ndi ine National Publicity Secretary wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba komanso kumanja kwanga kutalitaliku tili ndi a Reverend Malani Ntonga a chairperson a Presidential Council ku Ford komanso amene amapanga sonda campaign chair kwa Ford kumene immediately right tili ndi olemekezeka Ben Piri amene ali Director of Political Affairs mu chipani cha DPP kumanzere kwangako immediate tili ndi olemekezeka Alfred Gangata amene ali Vice President responsible for Central Region mu chipani chathu cha DPP after kumeneko tiapo pali Asame Suleiman olemekezeka amene ali National Organizing Secretary ku chipaniso cha DPP kumapetopeto uko kumanzere tili ndi olemekezeka Franco Banda amene ali Administrative Secretary a chipani cha Ford ndiye ndikatero mundilola kuti nophukusi limene takutengerani mamumuzana ali kutsogolo kuno ndi amene ati yankhule khalani pomwepo
kuti no mumve kuti no chipani cha DPP ndi Alliance Party na Afford LEF NDP komanso Northern Alliance yakutengera uthenga wanji pamene talowa tsiku lachiwiri la zisankho. Mundilole kuti ndaitane olemekezeka Asame Suleiman kuti ayambe kumasula phukusi la nkhani imene tatenga pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Maule munse akhale m'malo mwake. Choyambirira ndikuthokozeni ma reporters at a short notice mwabwera kuti tikhale limodzi. Chachiwiri ndi athokoze Amalawi. Ife ngati chipani tikufuna tiathokoze Amalawi pa ntchito imene agwira dzulo potuluka ndi kukapanga exercise their right kukavotera atsogoleri amene akufuna. Komanso ndi athokoze Amalawi omwewo mmene zikuonekera kunjaku ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene avotera Professor Arthur Peter Mutharika komanso ma members of parliament at DPP ndi ma councillors at DPP. Tikaona ma results amene amba kale kufika zikuonetsa kuti ndi Amalawi ochuluka kwambiri amene akukonda utsogoleri wa DPP. Ndi athokozeso anzathu achitetezo makamaka Amalawi Defense Force pa ntchito imene akugwira. Ntchito yosinathe taona ndithu akugwira ntchito yotamandika. Pitirizani chifukwa Amalawi tikudalira inuyo. Ndimafuna nene mawawa kuti Amalawi tavutika kwa zaka 5 koma tinapirira, tinasankha kupanga zinthu in a democratic way. Mosogozedwa ndi usogoleri wathu wa DPP, mukuziwa kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu wokonda mtendere. Ngakhale Amalawi tinafinyika zaka 5 kukhapidwa kukhala malaini ya zinthu zina zilizonse essential pa moyo wathu. Simunaonepo mademo ochokera ku chipani kwathu, simunaonepo violence ya mtundu ina wonse. Timadikira kuti pa 16 tikachite exercise our democratic right, tichotse bomali democratically. Ndikunena izi chifukwa chokuti Amalawi asankha njira ya democracy. Ndiye timafuna tipemphe kuti chifuniro cha Amalawi chikhazikike. Let the will of the people prevail. Tikunena izi chifukwa chokuti anzathu ali pakali. Tikumva akutanganidwa kwambiri kufuna kupanga zinthu zosakhala bwino, zosokoneza. Tiapemphe kuti tadekani, chinthu chapita ichi aliyense wamaso akuona. Tiyeni tisasokoneze bata imene ilipo ipitirire. Amalawi asankha, asiyeni ufulu wawo osankhira wagwira ntchito. Ife ngati Amalawi ufulu umene utiuteteza, ndipo sitilola kuti china chilichonse chitiphere ufulu umenewo. Mafunanso ndi apemphe anzathu achitetezo kuti mabodamu mukhimisidwe chitetezo. Sitikufuna andale ayambe kutuluka tili pakati powerenga zisankho. Adikire amenewo chifukwa tamva enawo kuti amba kulongeza. Sitikufuna, we do not want any politician to leave now. Please thandizeni. Komanso ndimafuna nene ichi, DPP timasogoza bata, timasogoza mtendere. President wathu amakonda mtendere kwambiri. It's evidenced
mukuziwa inuyo. Koma ifeso tili ndi red line. Tiapemphe anzathu asachite cross red line imeneyo. Tikudabwa lerolo akabwira alankhula zambiri. Uyo omwewo akuti tidikire malizatsi. Iwo omwewo akuti president wawo wawina. Akuzipanga kwa contradict. Tisachite confuse Malawi. Inu ngati mukuzona kuti mwawina, tatuze nikaeza constituency kwanu akabwira zaenda ko banji. Ndiye chikhaleno chisanzo kuti nduna zanu zingati zagwa. Zagwa chifukwa chani? Amalawi sakufunani. Musazikakamize kwa Amalawi. Amalawi akulavulani, vomerezani, khalani pansi. Ife pazisankho izi clearly tikawerengera kumbali yathu tili kutali kwambiri, tadusa kale pa 60. Koma sitikulankhula tinali pay. Ndiye tudabota akabwira wamazayankha ndani chifukwa ife tinasanalankhule. Akuti anthu akulankhula akupanga walankhula ndani, akuyankha ndani akabwira. Tiapemphe kuti asiye ameke agwire ntchito yawo. Malizatsi akubwera. Tiapempheso ameke malizatsi Lilongwe rulo akuchedwa. Atakangaza fati kuonkheza. Zinazo tizilankhulana malizatsi akatha. Koma nonsense imene akupanga akabwira iyi ilekeke. Chifukwa zimenezi zimene zimayambisa mapokoso. Sitikufuna mapokoso. Khalani mwabata, ife tili mwabata. Tiye tizidikira pa BICC atiuza. Mmene zikuonekeramo inu mungokonzekera kuti mukuchoka. Sizofunaso kufusa mwana iyayi. Amalawi akukanani. Umboni ndumenewo. Nduna zanu muzione zagwa zingati. Akukanani Amalawi. Ndiye sizobwera nkumafuna kuti tokosola. Ife tilipe kupanga zathu. Munanena hapo 2019 kuti mukhesa mwazi. Ulendono zimenezo please sitifuna kuziona. Be democratic. Accept the results, the will of the people. Tipasane ulemu. Moderator ndirekezeke apenepo. Samia Suleiman paseni soni kuyankhula kuntundu wa Malawi kumasoma kamaka ku appealing to the security institutions to protect the will of the people, the will which has been excised yesterday. That must be protected. At this juncture, now allow me to invite Honorable Ben Piri, the Director of Political Affairs, to interact with Malawians and also the media here. Over to you, sir. Ziko mgombiri mneneri wa chipani chatu cha Democratic Progressive Party nditokoza tolankani nonse amene muli pano anzathu partner atu Ford malo mwa partners atu onse. Ine ngati Director wa Political Affairs ndinenezoona Amalawi ndakugomerani inu mumakwanira. Amalawi si nosewera nanu. Inu Amalawi mukasankha chanu palibe amene angapikisane nanu. Ndiye nene kuti mkumano uno ndi woyamba chifukwa tikhala tikubwerabwerabe. Choyambirira nchakuti ndife stakeholder kuchisankho chimene chilikochi, ndipo pokhala atsogolera akuntunda achipani tikuyimirira anthu ambiri amene ali mmudziko amene afuna atimve. Anthu onsewo anapita kovota, sizingatheke kuti tingakamfikire mmodzi. Platform iyi ndiye yabwino imene tiyankhulire nawo kuti kodi ataponya voti yawo chimene chachitika nchotani. So sitinabwere pano kudzakangana ndi munthu koma kuti anthu amene aja akumudzi, anthu avota aja amve kuti kodi tili pati, chikuchitika padakali pano ndi chiti. Koma ine ndi chimwemwe nati ndikuthokozeni koopsa inu Amalawi chifukwa muli ndi mbali ziwiri. Muli ni mbali yodziwa mademo inu siyanthamasera, ifeyo tinadziona ife. Inu mmathamanga munsewu, inu kumathamanga kuti we want change, mutaunjikana munsewu mpaka na munakwanisa kuti duduluza. Chifukwa chani? Tinali odziwa kutsata malamulo. Komanso mutaona kuti kuli ena osadziwa kutsata malamulo,
ndi mantha kuopa dziko njenzina ndiye munakhala ku nyumba phe nkumadikirira kuti demo yathu tidzayipanga tsiku lina. Ndi demo yetu mwayipanga. Demo ya dzulo sinali demo ya masewera. Ndipo inali demo yokwiya nkukweradi kwa zinthu. Inali demo yokwiya nkusowa kwa mafuta. Inali demo yokwiya ndi mavuto ambiri amene njala nkati ma school fees. Demo imene ya Malawi inu sina anthu amasewera ndiponso wandale asadza kutengeni for granted. Ninati nene kuti mphamvu zimene timakhala nazo ndi za mu Constitution chapter 1 section 6 zimene zimati mphamvu zathu zimachokera kwa Malawi. Ndiye Malawi wo anachita exercise mphamvu zimenezo dzulo. Ndipo ngati chipani chimene chimodzi mwa amene akupanga nawo tinayenera tibwere pano ndikudzauza anthu athu kuti nzoonadi kutseka kunachitika kovota ndiponso amene ali ndi mphamvu yolengeza kuti wawina ndani chisankho ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Kulibeko chipani chimene chingathe kuzichita declare chokha kuti akuti chawina. Mukamumva akumanena kuti akuti ife tawina ndiye kuti ameneyo mutu wake sukuyenda bwino sakudziwa malamulo kuti amayenda motani komanso chilipo chimene akuthawa. Ndiye ndinati Malawi ndikuuzeni kuna kuti kunja konse pa dziko lonse lapansi ndiponso dzulo chair ameki anauza atolankhani awa kuti tsopano takulolani kuti mutha kumapereka zotsatira za kumudzi koma koyamba ndi kumapeto mudzinena kuti unofficial results. Ananena bwino. Ndiyeno kuchokera kuma unofficial results omwewo amene akhala akutulukawo ndiye kulitu tsunami. Demo ija yatulutsa tsunami. Zikuonetsa nditu kuti Malawi wakwiya ndipo Malawi akufuna kusintha. Then nati nenepo kuti tili nkati movota kwachitika ziwiri zitatu zimene sizidakhale bwino. Mwachitsanzo inu mukudziwa kumwera kunali ma centers ena monga Kalimbuka, monga Mpata kumene kunachitika zinthu zonse chita bwino. Mwachitsanzo kunapezeka anthu 400 plus amene mayina awo samaoneka mu primary source imene ili handbook komanso mu system samaonekamo. Zimenezo zinapangitsa kuti anthu ena achoke panzere because anadikira nthawi yayitali. Chimenecho ife ngati chipani sitikuchitenga ngati chinangokhala chinthu chongochitikayi. Elections are a cycle. Nchifukwa chake kumatuluka kalenda. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. Mwezi wakuti chaka chakuti tidzapanga chotere. It cannot be an accident kuti zimene zimachitika. Ndiye mwa anthu odikirira aja ena ananyamuka nkumapita mwakwawo. Amene aja tachita disenfranchise. Tawasokonezera ufulu wawo ovota. Ndiye kuli ena amayi ena pampinji anandiyimbira kuti ineyo ndinapita kuti akuti ndikavote koma system imandiuza kuti ndavota kale. Kuchipanga chala chija nditu kumaoneka kuti munthu wavota kale amene sanavote. Kwa ife imeneyo si nkhani yongokhala ya system. Ndi nkhani yokuti wina anakhala pansi tsiku lina nkulingalira kuti uku kudzidzatere. Ndiye tinati zimenezo zonsezo tikudziona. Ndiye ndinatinso nene kuti kuli adindo kuti kuli dindo amene ntchito yake inali yoyang'ana mashiniwo, ntchito yake inali yopanga zimenezozo. Amene yoyo wachita let down ya Malawi ndipo anapanga dala. Ndi ku dziko kuno kumakhala malamulo amene wawo tsiku lina adzafufuza ndithu pomafufuza dzina kuti chinachitika nchani kuti Amalawiwa asapange zimenezo. Komanso integrity ya ballot paper yathu. Munamva inu kuti kunali ma centers ena amene anthu anadzana kuti iyayi akukhala ngati apa mpochonga, iyayi inki yagwira potere. Ballot paper imayenera kuti chisankho chimayenera kuti munthu adzikhutira kuti chisankho chathu chichayenda bwino. Dzina mwadzosamwitsa zimene zinaliko kunena kuti pamapezeka inki mwatsoka mutati mufufuze inkiyo unless somebody corrects me but kumene ndamva inki ya radio imagwera pa munthu mmodzi yemweyo. Komanda bakuti koma ngozi yake tunde sinali ya maseweratu. Ngozi idakakhala yopha munthu idakapha munthu ndithu. Dzina mwadzosamutsa zimene zakumanidwa kumeneko ndi zimene zozo. Komanso mano official results aja kuzadwa kuti chakunoko ku Central Region kuno akumakhala ngati agwiridwa pa khosi. Sakutuluka mmene amene akuti amasukire kutuluka. Tikubisa chani tikusunga chani. Tinayenera kuti zimene zija zidzituluka moyenera ndi cholinga choti chiyende. Ndi matiso ndipemphe ndilathokoze koyamba mmene apangira Sulemani
anzathu Malawi Defence Force anthu achitetezo, you are above the bar. Mwagwira ntchito inu muda akati simudagwire ntchito inu chifukwa inu titakuona ni mutamanga anthu inuyo anzathu achitetezo. Ambuye akudalitseni mwateteza chofuna cha Malawi. Tapitirizani kugwira ntchito imene yoyo ndicho linga choti chofuna cha Malawi ichi chichitike ndithu zaka 5 si zaka zamatsewera anthu avutika kwambiri. Tikuthokozeni inuyo. Komanso ndimafuna ndipemphe akumakra tagwira ni ntchito yoyenerera. Inu mukudziwa network yathu sikala takhala tikuchidula shuwa kuti network ziziyenda bwino koma mwaona mmene zinthu zikukhalira. Amakra, Electoral Commission, Escom amene mmakhala ndi fiber tapanganiza kuti kumakhala mawa tigwire ntchito yowakonda Malawi ndicho linga choti zinthu zathu ziyende bwino. Amayi abambo kukumveka ndithu nkhani zambiri ndipo tikudziwa ukakhala kuti ndiwe boma limene likuyembekezeka kulowa mboma chipani a government in waiting, information imabwera mothinana. Bwana tumundikumbuke koma kuli izi tikudziwa bwino kuti mamawa kunali meeting imene amaiti inner of the inners in as far as the strategic team is concerned ya Malawi Congress Party. Amakambirana mmeneko ndipo akambirana zambiri ndithu zina mwa izo ndizokuti ayesese chilichonse chimene akanatha kuchita ndicho linga chokuti kuwina kusakhale kwa above 50+1 achikebe kumusiku cholinga chokuti akuti kukakhale rirani. Andi tinene pano kuti tikudziwa kunena kuti akuti cholinga cha riranicho si chinayo china chake cha atempenusi. Kuna ali nthawi imene analembetsa ana ku sekondari amatengana ku sekondari chokumaka alembetsa manambala ndiye aona kuti ana anali ku holiday yagona game ija afuna kuti liraniyo ichitike ana ali ku skulu cholinga akavote kumaona ngati kuti manambala ayenda bwino. Tikudziwa zonse kunali ma attempts amene magali moto anthu ena amakatengedwa ku Mtunthama ndikumatengedwa nkumayikidwa mmafortuna kumakazungulira cholinga chokuti zisayende. Amalawi chimene tikunena kuti chisankho mwakaponyachi chimene chija ndi chanu si changa. Aliyesa anadzuka mmamawa ndipo kuli anthu ena amene anadzuka as early as 3 am kupita kuti akaponye voti yawo. Amene aja chivoti mwachiponya chija ngati chimene chijacho si chigwira ntchito yoyenerera chifukwa choti wina wachita manipulate manambazi ndiye kuti sichithandiza chilichonse. Ndikupempheni konse kumene muli Amalawi voti otaiteteze si achitetezo okha si ife tokha chifukwa amadalira information yanu. Paliponse pamene mwaona chodabwitsa inu musatengere mphamvu m'manja mwanu koma auzeni achitetezo kuti athandize ncholinga chokuti voti ija munakayikayi igwire ntchito yoyenerera. Amalawi anzanga mmene mwachitira kukatuluka nkumaponya voti motero ndiye wina ano akangoti basi waisokoneza zaka 5 ndikukuyikaniso mukapolo si zaka 5 zoyenerera. Inu mwagwira ntchito mwaponya voti ndipo tu ndimafuna ndichenjeze mmene ndikupita kumapeto a director kunena kuti komatu Malawi sio mutengera for granted. Komanso ndimati ndipemphe akuboma mmene ife timakhalira conscious kuti zimene tingayankhule zitha kuphwanya lamulo, zimene tingayankhule zitha kupita pena, inunso mudzilankhula koma musamatha mawu chifukwa kuli mawa. Mukayankhula kwambiri zina zokuti ziphwanya lamulo ndikutsimikizireni kuti lamulolo likutsatirani ndipo sikale. Ndipo mukamayankhula mudziyankhula kuti mukuyankhula kwa Malawi amene anatuluka nkukavotayo. Ndiye ndimati ndipemphe kunena kuti ino ndi press conference yathu yoyamba kukuzakuuzana ya Malawi kuti Electoral Commission marizatsi akubwera nawo ndipo pa nthawi yake ayamba kutipatsira ino amale athu kumene muliko musalole kuti wina akusainitseni amene muli kuma district talent center musalole wina akusainitseni form yosalembapo china chilichonse. I am reliably informed kunzimba mwachitsanzo monitor wa Ford anandiimbira dzulo kuti atalemba pa fomu wina anabwera nkuzauza kuti yayi chifukwa choti tikudikira ma book 62 ingosainira ntunizi mafomu zikuti tisachedwe. Mukuthamangira kuti Amalawi analawira firikolo kuwakuza nola kutamanga ndani osasaina fomu imene ilibe information mungazasaineza chabe. Komanso ndikudziwa bwinobwino kumangochi Mkungulu kumene kukaisha mambo Mkungulu kumene mmodzi mwa anthu ogwira ntchito anayimbiraso ma monitors kuti tabwerani kai kuno mutibwezere mafomu a marizatsi chitsiwa tidza kuti inu achipani adzatengera kuno. Inu nthawi zonse chisankho akatha akasaina aja amatenga duplicate nkumapita nayo. Ndi Amalawi ndimafuna ndikupempheni konse kumene muli tatiye tikhale maso tichere. 5 years ija inali ambiri apa ipite 5 years titaona zenizeni koma nazi zimene zikutuluka zomachedwa unofficial results
zikupereka chiyembekezo kwa Malawi ina aliyense, ndipo tikupempheni mukhale pabata. Zikomo kwambiri coordinator. Zikomo kwambiri Honorable Ben Phiri kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Pano pamundilole ndi apemphe a Vice President responsible for Central Region, Honorable Gangata, to speak to Malawians. Ayankhule ku mtundu wa Malawi. Kenaka ndizapita kwa Honorable Malani Mtonga ameneso kuchokera ku Afford kuti atiyankhule. Kenakaso Honorable Franco Banda kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zambiri ayankhula kale ineso kwanga ndungoyikira ndamanga. Choyamba ndine munthu wosangalala kwambiri komanso kuthokoza Malawi amene munaonetsa mkwiyo wanu dzulo kukaponya masankho mutatopa ndi kusoka forex, kusoka mafuta, kusoka kudula kwa zakudya. Dzulo mwaonetsa mkwiyo wanu kuti bomali simulifunadi. Kuina masankho ndi manambala, ma figures. 2020 DPP Arabanga Dos Alliance tinadziwa kuti DPP yaluza, mmene Dos Alliance inkachitira kumwera ankaligwebula, ankapeza ma figures akuluakulu. Blunt akuti kwapula, apeza kuphalomba kuti menya, zomba kuti menya. Pakali pano zimene zatembenuka, President Professor Arthur Mutharika ndi amene akutsogola kwambiri zigawo zonse za Malawi, especially pano pa Central Region, ku stronghold kwa my Congress Party, the ruling party, kumene amaganizira amakhala manena kuti analembetsa anthu 3 million and 60 chakuti, koma zinthu zinachitike monga mazayendera. Tsoka ilo mamidzima amadaliramo, anthu onso sanatulukenso mmene amaganizira. Wacha wawo uvurochepa mamidzimo mafika zonsewo ife tinena pano tili nawo ani official results, tili nawo mamona zathu onse atipatsa, tikudziwa kuti adad amamenya kwambiri ndipo akuswa pakali pano, ndipo tikudziwa nthu adad akutibula ndipo amenya ndithu nkhondo imeneyi. Ndiye mafuna ntilonena kuti asamango luba unjaku kuti ayi titere tiwina, ayi khali ni manambala, atipatse manambala awo iwowo kuti ife manambala athu ndi awo, ndiye timadziwa kuti awa akudziwa chimene akunena. Dedza example stronghold MC madalira pena DPP yumakhala patsogolo pa nambala 1, unofficial results iwo aja makhala pa namba 2 kudedza alumene kokolo mchinji tiwagwebula kwa basi. Unofficial results tikutibula kumeneko, kasungu tikusasanthanso unofficial results kumeneko. Ndeli mati kuina masankho mukaona iwowa akungoina bwina pang'ono Central Region komanso tipikisana. Ku Southern Region amapeza 18, adadi akumenya kwambiri mene ku 70% Northern Region akupeza ngati size sabato kumene mafoto kuti akamata kuwina awina pati. Ani official results ikusonyeza kuti DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika adad akukwapula pene paliponse masankho amenewa. Ndiye tofanene kuti kuvota dzulo patsala masiku 7, malamulo amene kuti amalengeza masankho pakatha masiku 8, lero padusa tsiku limodzi masiku 7, tigonanso azitipatsa pang'ono litsa masiku 6. Pamene pazonseza Malawi ndifuna kupangana sure kuti vote yanu ija nthawi imene angafuna apange zopusa mdzulo sizinatheke, nyawu zinenso tuluka sizinatuluke. Ankanena m'misonkhano makumbukira kuti adzatotsa kamwimwi
kuti akathamangitsa anthu kuti akavote sidzinatheke. Chala cha Mulungu chikalemba kuti izi zitere loko nyani mtengo ujo materera. Ndiye mafana mtengo la Malawi mukhale tcheru mwembo konzeka ena amene mulibe salo zokongolazi muthamatipeza tupatseni zaulere kuti mudzakasoketsa zosoketsa. Chifukwa chinthuchi tachitenga ndithu. Mukatipeze ife tipatseni ma unofficial results athu kuti ndi awa masankho ife tutsogola DPP. Zambiri zotsogolazo zenizeni zovomerezeka ananene ndameki. 2 mafuna chenjezeso anyamata ena takuonani muyende ndansomu anyamata kunchesa ina mulo lucheni maina muzunguzunga ntanimu kuti membisezi wawa tiumangani goma life lutsogola tukunjatani tiwose no maula uko chibwana chimene chomusiretu mwatema anthu mwayeseja zindizi zimezo musiye amati force ineyo ndikuvunika mtengo aka munapsadi mtima zimene zachitika na miyo ujo mamenya azikonjalepo mpaja apa mwanisani na sirikali ndipo ndaopa kuti nsirikali munthu woopsa. Nsirikali amadzoti malamulo ndipo nsirikali wateteza vote ya Malawi mwa jealousy ena kweso nkumaopanso kuti zinthu zizikhala mwantundu wanji amene ndi nsirikali mandziwa ine wanthawi jayo sinzoteka asana chokha kutayi koma apa sirikali ndi anatuluka kungopopai wang'ono asirikali atuluka kutibula kwambiri. Dzulo anamanga madu block pena paliponse muno Malawi kuti ayi magamu apite kuma fortune afuna kapangeso ma ballot paper lodi block pena paliponse kuonetsetsa kuti vote ya Malawi itetezedwe ndiyo vote ya Malawi itetezedwa. Timafoti pempheso mmeki kunena kuti monga nena kale ine ngati vice president region pano mafika zonse ifa DPP tinali momotera za nzeru zonse tilinadzo zosayinidwa zimene zikuonetsa kuti adadi akugwebulanso pena paliponse. An official results. Babylon is too late to save. Pakali pano wagwa. Ndiye mwina musachotse zochita kuti mupalamulenso chifukwa mukapalamula tikunjananinso chifukwa muchedwetsa anolankhani nanunso mafigazi muli nawo ma official iwo lisati iwo mupitirize kumwaza kwambiri ma Facebook mu kuti adzidziwe kumtundako kuti kunjako zinthu sizili bwino ayi. Amalaya zanga ineyo nkafika menepa nsathe mawayi koma game ikuoneka kuti ifeyo tiponyera patali tayiphula dzingatani mudakaona anthu ina amayengo spare a media ngantudzu kuti mukadziwa ino ngantudzu bwezi pena kulemba pena paliponse dzilimbo kuti koma kuli juu kusoza kuti dzavuta ali kudzenje uko nde palibe chimene angatipomboneza ayi ifeso sitigona yayi mwina mutiona kuti masowa ali pyo sitinagone tango kusintha zovala ndipo sitigona mpaka pamathero azimenezi kuti tiwenza thera apa akuneta ine tusire menepa zikomambi baba. Kuyankhula kwa vice president akuti lokotu kambayo atadikula chisankho ichicho chapita basi madzi achita katondo. Mafigaziwo tinawo ngakhala unofficial koma wina tikuwina kuwina tawina akundikonza kuwina tawina mafiga unofficial tawina ndipo suti asinthaso ayi palibe amene angabereso apayi pamenepo mundilole ndapemphe Reverend Malani Mtonga mwina mukamayankhula mwayankhulenso ma religious institutions ma Catholic bishops clergy kutino atengepo gawo kuteteza ufulu wa Malawi amene tili pa nyengo ngati ino. Choyambirira ndithokoze Mulungu chifukwa cha nthawi imene watipasa makamaka munyengo imene muziko lino la Malawi kuti bwana weniweni wa ziko la Malawi panopa ndi waziwika ndipo akuziwika kuti amalemba ziko amalemba anthu ntchito ni ndani nde amene amalemba anthu ntchito ifeyo kuchitipa titapita kukayendera kaona amatiuza kuti ifeyo
goli limene tanyamula pali mzipatala mulibe mankhwala, misewu sikuoneka kuno, mazi kulibe, mafuta sakupezeka, sugar tikulephera kugula. Goli limene lili pali munthu amene angathe kutichosera. Sono munthu ameneyo kuti alembedwe ntchito amalembedwa pakatha zaka 5. Mukamulemba nthawi imeneyo amayenera kuti apange zimenezonso. Ndipo nthawi imeneyi ifeyo kuno kuchitipa, kukalonga, kurumphi, Nkatabe ndi madera onse takuona munthu amene angathe kutichosera goli limene lili. Ndi voti lathu tikhala ndi chikhulupiriro komanso timpasa voti mukhulupirira ndi ulamuliro kuti azatichosera goli limeneli, ndipo ifeyo tikhala afulu. Ufulu umene uwu suli mumfuti, suli pakamwa, ufulu umene uwu uli muvoti lawo. Chomwecho kuyambira kunsanje paka kuchitipa, koma kwambiri suli kwamba kwambiri kumbali ya kuchitipa ndikalonga ndi Rumphi ndi Nkatabe. Aonesa kale pakadali panopa kuna kuti afuna goli lawo lichoke. Goli mavuto amene ali nawo athane nawo kupyolera muvoti lawo. Chomwecho avota momwe avotera zisankho zimene zisali za zosavomerezeka pena unofficial zikuonesa kale kuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. Kukalonga afuna Professor Arthur Peter Mutharika. Kurumphi afuna Arthur Mutharika. Nkatabe chimozimozi. Now, chimene tikupempha ndi ichi. Ufulu wa Malawi umene auonesa po vota ukuyenera kuti usaseweresedwe manja. Asaseweresa Malawi yayi. Malawi asaseweresedwe, alemekezedwe, ufulu wawo ukhale otitizidwa. Izi zomava kuti ma network chaima kaye kapena chapanga chakucha kuti chikupereka chiopsezo ku ufulu wawo ovota anthu. Komanso kuchedwesa kuulusa malizatsi chikuopsezaso chitetezo ku ufulu wawo ovota. Ndiye tikupempha ngati Fair Alliance for Democracy amene tabwera ngati partners mu ku DPP kuti mavoti amene wangakhala amati within 80 days, amati within 80 days. Koma poona kuti anthu avota muoneseratu kuti enawo aakana ndipo afuna uyo, zimatha kutheka kuchilumira ngakhale mbwalo la nkhonya akakumenya mokwanira bwinobwino amatha kuponya sumadikira malaundi onse 9 yayi. Utha ku amangoponya kathaulo ka white kacho kaponya mu bwalo muja amazati apapa zibakira zimene zalowazi nzokwanira kuti munthu uyo atha kuvulala. Chomwecho pakadali panopa njira yabwino kunali kungona kuti momwe zaonekera kumpoto pakati kumwera, lolani ufulu kapena lolani chifuno cha Malawi chimene akufuna kuti kusintha kubwere kuvomerezeke. Ife monga Alliance for Democracy amene tinathandizira kubweretsa ufulu wochita zinthu Malawi muno, tikutero kuti pakadali pano kulengeza kwa zisankhozi ngakhala kuti within 8 days, koma ndi momwe zaonekera kale kuti APM wasogola kunali kwabwino kulemekeza chifuno komanso mphamvu ya anthu yovotera. Ife afford I think itilekeze pamenepa. Komanso ningopemphapo mipingo ndi mabungwe ena onse kuti nyengo imeneyi ni nyengo yofunikira. Si nthawi yongokhala pasi nkupemphera komanso ni nthawi yokhala pasi ndikuunikira zikoli kuti zikoli lisalowe mavuto ena aliwonse, komanso nyengo imeneyi pakhale bata ndi mtendere pamene kusintha kukuchitika kuchitike mo ena sakane kuti anthu sakufuna motero yayi apazaoneka kale. Amene agonjawo angogonja mwa mtendere mwa ulemu wawo chifukwa anthu ayankhula. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka Malani Mtonga. Kuyankhula kwawo akunena kuti munthu wakhala mu boxing ring ukaona dzibakira medzi ubwerera umafuna uteteze moyo, you just throw in the towel kuti tiyimire pompa inu achikulire mwawina. Ndeti mayembekezeraso ife tikuyembekezera osati kuti amale Congress party adzipangaso ma press conference. Tikuyembekezera from the unofficial results, tikuyembekezera kuti achakwera abwera poyera kwauza Malawi kuti ineyo ndagonja Professor Arthur Peter Mutharika nda amene Amalawi amusankha, ineyo ndagonja. Izitu sikuti kakhala koyamba. Olemekezeka Mai Joyce Banda mu 2014 sana vute ayi, sana pangeso ma press conference ayi, chifukwa iwo amakonda democracy. Chimodzimodzinso Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020
sana vute kumapanga ma press conference ayi kapena kumati kutsutsana ndi Amalawi anangonyamuka ulendo wa kumangochi chimodzimodzinso tikuyembekezera achakwera abwera posachedwa apa ati anena kuti apapa ineyo dzandikanika anyamukaso ulendo kukasiya ndipo iwo tidzaperekeza ndikasiya kukasiya komano mmene akupangira zinthu zawo makamaka akabwira sakupanga bwino munthu amati mawu msamatha kuno nkunja kuyanja lijelo komanso ngakhale zokhala chonchi iwonso aluza kosiyese mayankhulidwe oyankhula molumbulula timati ulumbulula si abwino pamudzi silikhala choncho kulimawa kutsogoloku mwina kuyankhula wake titero ndiye ndapemphe mayima apanga mupangadi ndiye mukatero mwapatse mayima khumula amene ali a vice president a NDP kuti nawonso ayankhule wasilira miyabyangai nasema mbiyako tufana mbiyako yabwino wambiri chimene ndimafuna ndingounikira sipano kuchonena kuti ayankhula kale zache mwana athu Jessica Bwira timalemekeza kwambiri Dr. Jessica Bwira timalemekeza kwambiri Doko koma nawonso an official result akuonetsa kuti agwebwidwanso mene wakatibulanso nyama zikuluzikulu wagwanso Minister Jacobo Hala of Housing Transport watibudwanso gumbanso organizing secretary watibudwanso tukambaso zacho manika uku deputy wa chimwendo ogwaso tsopano mukaona mezo zimene zizi amene ndi mapillars amene amakhala cabinet amene amayankhula ndi president nkomausera apule muwina kumewa yakuluza ndapuleyo meneko nkumamvera zimene zozo ndikumbutsa na Malawi kagulu kameneka kanemba kugula katundu uja butcha wanamiza apule komweka fertilizer komwekonso kuja ku pharmacy komwekanso mafuta kusompa katsole lolo kagulu komwekanso kumati zinzokwenda bwino mbese ndalama ndi nkumanena kuti ari afuna apange asinthe ma figures mukhulupirira Malawi kamene afa anguliyedwetsa anguliyedwetsatu so mafani kumange pamene wefasazo na kuti zinthu zidzathakaledzi ndikanthawi kuti basi ino apanga pangateke pangatani ndi masiku 8 senjo doko masiku 8 utatengerezere kuti alengeze kuti mtunda kumangochiko uyambe kuendesa dziko nthawi tilibe amalaso ma forex zina zoterozo zomwambiri ndiye mwina muyankhule awawina awawina ineso ndawina awawina awawina tose watawina manopo wina koma amamenye propaganda timaswa swasanda ziko abena amapangisa ko press also lose ko uyelesa bwathi ziko mukwambiri akuluakulu sogoloko komanso ndithokoze a press chifukwa chakubwera kwanu mene mwamvera ine ndi Makhumula andikuza Makhumula ndine vice president for the central region wa National Development Party and tikuyenda limodzi ndi anzathu a DPP ndi afford zambiri ndizimene anena za unofficial results. Unofficial results are preliminary results and they give a sense of the trend, how things are going. And the role of the press in this instance is very important in that you have to share the information. This helps kuchepesa rumors. Komanso kachiwiri zimathandiza kukhala transparent. And kachitatu zimapasa the public knowledge on how things are working. The TNT lemekeze these unofficial results chifukwa at the end of the day sikuti zimasiyana kweni ndi the official results. Ziko mukwambiri. Chair, before you wind up,
I wanted to remind the spokesperson of Malawi Congress Party by the name of Jessica Bwira that it's on record. Malawi Congress Party has never won an election in Malawi since 1964. Akabwira mkumvesa? Since 1964. Ndukumbukira auladi nthena kangoti atibera zijamalira zija. Ngati munalowa mboma Malawi Congress Party, thank the 9 parties that were with you. Not MCP, it is Tonse that won. MCP on your own, mulikutali kwambiri, accept your position. Nimangofuna ndinenese penepo kuti muzikumbukira kuti DPP is a system. Is a system. We are repeating the history. Tinachotsa boma likulamula, and we are doing the same with APM. Ndikukhala kwake kwa APM. Anthu atimangonkonda. So don't be surprised. As I said, simuna winepo ndipo simuzawina. Mukaona trendi ku north tikukwapulani, ku central ku north nanu situkusiyani, ku south ndiye it's a shame. Anzanu so UTM muli pa number 3 ya Malawi Congress Party. Kukaka ku east ku ndiye mtisanene. Mukuti mphamvu zolankhulira hivi nakabira mukuzitenga kuti. Anzanu to akhala phe amyata. Chinthu ichi samalani. Mmene anenera agangata kuli mawa. Andi mawa boma ndilimene mukuliona kusogolo kunoli. Boma atu ijamukanena machine ya January kuno. Tikupa nani? Samalani pakamwa. Nthawi yathakale. Last minute is always dangerous. Thank you, Chair. Maliza George wakula kwani. Samalani. Musaononge dziko lino, musaononge chuma cha Malawi. Tikumva kuti ku SCB ko mapereka no objections. Amalepo, ma contract amalepo kwa anthu Malawi Congress Party. Ndicho linga chakuti pamene tikubwera DPP mukhale kuti mwapatsana kale ma contract amenewo. Timitsa zimene zinso zachitika ku mafedereza, zachitika so yes. Timitsa zimenezo zakuba za mabucha exclusive. Amalawi from the unofficial results akutipatsa mandate yakuti dziko lino tikonze. Kuma petro tikuthokoze nonse Amalawi chifukwa cha kubwera dzulo kukavota. Maonetsa kuti palibenso zakuti mavuto amene tikuoneka nawowa ndi ambali imodzi. Tosefe Amalawi palibe zakuti uyu ndi ngoni, uyu ndi mulomwe, uyu ndi mchewa, uyu ndi mtumbuka munkhonde. Tosefe ndife Amalawi. Ngati tikumva kuwawa njalayi yatigunda tonse ndipo tikufuna kuti njalayi ite. Tikuthokozeni chifukwa cha chimenecho. Voti yanuyo ndi imene kapangitse kuti tithetse njala, tithetse umphawi, komanso tikonze dziko lino kuba kusamapitirire mdziko muno. Sitikufuna dziko lathu lina ndalama kwambiri. Pamapeto ndikuthokozeni nonse amene munali pamenepo Amalawi kutimvera. Tikhalanso tikubwera pafupi kudzayankhula nanu kupangana sure ndi imene zinthu zikuyendera. Koma from unofficial results ife tawina.